No nii, aeg on käes, et alustada järjekordse põneva saatega Börsijutud saatesarjas. Saade on juba number 76 ja täna on 19. juuni 2025. Tere Märten, täna USA turud on suletud. Kas tuleb väga igav päev, kui ei ole päevasiseselt vaja trading view'd avada? Ma olen täna juba umbes 7 korda avanud muideks, nii et ei tule igav päev. Okei. Euroopa on lahti, krüptod on lahti ja alati saab futuure vaadata, kui igav on, või toormeturgu. See on nagu see nendele eriti sõltlastele on see krüptoturg, et saad laupäev, pühapäev ka kanaleid ja asju ja graafikuid ja keskmisi vaadata. ei no tegelikult meil ju osad maaklerfirmad pressivad seda, et aktsiaturg läheks ka on ju 24/7 Robinhoodiga eesotsas siis, nagu ma aru olen saanud ja ega Interactive Brokers siis ka ju see eelturg tegelikult, mida kaubelda saab, on ju päris eelturg ja järelturg ka on ju tegelikult päris pikad nagu juba ajalises perspektiivis mõõdetuna, et ma saan aru, et juba tegelikult mitu tundi enne USA börsi avanemist saab ka Interactive Brokersis näiteks tehinguid teha ju. Sa mõtled mitu tundi enne eelturgu? Jah, mitu tundi enne ametlikku eelturgu siis. Jah, sest see avanemine 9:30 New Yorgi kella järgi enne seda on nagunii mitu tundi eelturg ja siis sellele nüüd veel eelneb siis mitu tundi see üleööturg nii-öelda. Vaat seda ma ei tea, ma just mõtlesin, et enne ametlikku avanemist ma olen märganud, et saab mitme tunni jooksul teha IB-s Aga see tehinguid. pre-market, pre- ja aftermarket on olnud ikkagi juba kauem. Jah, aga ametlikult, kas ta ei olnud kunagi ainult pool tundi või vahepeal 15 minutit ühe nimega ja 15 minutit teise nimega kuidagi, aga ei, hea ei, küll, me ei, ei pea sinna sukelduma. ma hiljuti just uurisin seda. No nüüd need kellaajad päris pähe ei jätnud, ei ole nagu vaja, aga ikkagi ta on juba seal 2000-ndate algusest on olnud nii, et see mitu tundi on pre-market, mitu tundi või paar tundi vähemalt on aftermarket. Aga Okay. nüüd nad tahavad teha seda nii, et noh, osad maaklerid juba pakuvad, et kuna mingid aktsiad on väga likviidsed ja huvi on suur, et siis inimesed saavad nagu nende enda süsteemis kasvõi nagu omavahel kuidagi neid ordereid kokku viia, isegi kui päris turg on suletud. Mhm. Et ma arvan, see on see teema, aga sul oli sellega mingi küsimus või? Sa mõtled selle eelturu poolega? Nojah, selle üleöö kauplemise või sellega eBay's ja Robinhoodis. Ei, otseselt ei olnud, mul lihtsalt praegu tuli meelde, et noh, tavaliselt ma ikka enamasti vaatan futuure on ju, kuidas need kauplevad USA futuurid ja kuidas siis turg päriselt avaneb. No enamasti ikkagi need kaks asja liiguvad nagu käsikäes on ju, päeva jooksul asjad võivad muutuda, aga kui on meil mingid pöördelised sündmused või üllatuslikud sündmused ja futuurid on miinuses, siis USA turg tavaliselt avaneb ka miinuses, üksikaktsiate puhul noh, ka ikkagi, et on ju, kui asi on pre-marketil miinuses, siis tavaliselt avaneb ka seal. aga nüüd ma olen siin tähele pannud viimaste kuude jooksul just üksikaktsiate poolel, et mõned asjad, mis on eelturul mitme protsendiga plussis, siis nad vabalt võivad avaneda miinuses ja vastupidi, et eks see eelturg üksikaktsiate valguses võib ikkagi väga hõre olla ja need ei ole seal üldse teps mitte representatiivsed nagu hinnad, mida me näeme, on ju. Ja ma ise olen sellest hiljuti kellegiga rääkinud ka, kes siin on, mõned on uurinud, et kuidas pre-marketis tehinguid teha ja nii, ja siis ma võin öelda, et ma ei ole 8 aasta jooksul ise ühtegi aktsiatehingut teinud ei pre- ega aftermarketis, et mina kasutan seda päevasisest likviidsust ja enamik maaklereid ei luba või ma ei tea, kas nad võib-olla isegi ei saa lubada stoppide ja market orderite kasutamist teel järelturul, sa saadki ainult limiite panna, sellepärast et see likviidsus on nii madal, et see, et stopid ja sellised turuorderid tekitaks, külvaks nagu segadust liiga palju, et limiitidega on kuidagi see asi paremini organiseeritud, kui likviidsus on madal. Aga ma nüüd, kuna siin mingis saates, vaata, ma rääkisin ka, et kui turud järgnevate aastatega liiguvad 24/7 suunas,
et ma olen ise hakanud nüüd jälgima seda, et mis on overnight versus siis päevasisene regular hours likviidsuse vahe ja see volüümi vahe, kauplemisvahemiku vahe. Ja kuigi viimaste aastatega on see overnight üleöö tehingu maht kõvasti tõusnud, siis ta on tõusnud sellepärast, et viimased 5 aastat üleüldine maht on ka tõusnud. Nii et tegelikult suhteliselt nagu võrreldes omavahel see päris tundidel kauplemine on ikkagi oluliselt suurem täna veel. Et see üleöö on ikkagi väike osa siiani veel. Ta ei ole üle 5% või isegi 6% nagu kogu volüümist. Et põhiline maht jääb ikkagi turu avanemisel New Yorgi aja järgi ja turu sulgumisel New Yorgi järgi. Vot, läksime oma jutuga hoopistükkis sinna. Tegelikult ma tahtsin täna kohe alustada ühe veits mõnes mõttes šokeeriva teemaga, aga samas nagu olulise teemaga. Ja mis ma siin ikka siis nagu pikka intrat teen, see ei ole nagu nüüd välja öeldud kellegi hirmutamiseks, vaid vastupidi, nagu püüame siis investorite ja kauplejatena kuidagi sellest noh, nagu õppida, kasu lõigata või ekstra nagu tähelepanelikud olla. Ehk siis sain paar päeva tagasi sellise kirja, ma loen selle siis ette. Tere, Märten. Kas sul on endal või tutvusringkonnas kogemusi olukorraga, kui Interactive Brokersi kontole murtakse sisse, et kuidas peaks edasi toimetama? Mulle antud olukord juhtus ning hoolimata kaheastmelisest audentimisest see pahalastel kuidagi ka õnnestus ja see õnnestus siis reede hilisõhtul. Ja müüdi portfell tühjaks ning osteti suures koguses ühte Hiina pennistokki. Ja siis lõpp oli see, et rääkimata sellest, et olen väikest viisi šokis, püüan nüüd siin välja mõelda, et mis plaaniga edasi minna. Ja me oleme selle inimesega nüüd, investoriga nüüd suhelnud siin viimastel päevadel ja tasapisi need detaile ta on jaganud, et aitäh selle eest, et saame siis kuidagi ühiselt siin kuidagi targemaks ja arutleda neil teemadel, aga noh, nüüd täna, kui me neid sõnumeid vahetasime, siis ta nägi oma sealt nendest kauplemislogidest, et põhimõtteliselt müüdi kogu portfell tühjaks 3 minutiga. Ja siis selline tund-kaks hiljem või tund-poolteist hiljem osteti kogu raha eest seda ühte Hiina pennistokki, on ju, mis tagantjärgi graafikut vaadates oli täpselt nii, et ta oli oma tipu ehk siukse tõusuharja teinud ja nüüd oli siis see koht, kus ta kukkus ja kukkus ja kukkus 20, 30, 40% päevas oli see kukkumise ulatus. Ja ühesõnaga vot selline lugu ja eks siin on neid teemasid, kuhu poole siin liikuda ühte ja teistpidi erinevaid. Hea meelega lahkaks sinuga seda teemat, Markus, ja kuulaks, mis mõtted sul kohe tekivad esialgu. Okei, noh, ma ei ole seda lugu kuulnud ja tegelikult hakkasin mõtlema, et ma ei ole ka sellist varianti üldse varem kuulnud, et kellelgi oleks juhtunud. Noh, ma saan aru, et tal oli see 2-tasandiline autentimine peal. Kas sa tead, kas tal oli see läbi äpi autentimine või oli tal veel need mingid koodikaardiga vana süsteem või? Sain aru, et oli läbi äpi, aga siis läbi Face ID on ju, et telefonil oli ta noh, mitte nagu automatiseeritud, aga mul endal on täpselt samamoodi, et tuleb see notification, ma siis vajutan, et hea küll, et audendime ära, siis Face ID loeb ja mina pean Androidi telefonis veel ühe nupuvajutus ise tegema. Siin oleks hea reklaam või antireklaam küsida, kas see oli Androidi või iPhone'i telefon. No jah. Sa ei tea seda? Seda ma ei tea kahjuks. Aga ma mõtlen kohe seda, et mis eBay ütles selle peale, et 2-tasandilist autentimist kasutati, sest eBay peaks ju nägema, mis seadme pealt, mis IP alt, et kust see tekkis see sisse logimine. See on hea küsimus, jah, ta ütleski täna, kui me suhtlesime, siis ta ütles, et ta on siis küsinud neid igasuguseid logisid eBay käest, et millal sisse logiti ja kust logiti ja nii edasi, on ju. Et mis me siis veel oleme üle käinud, oleme selle, et noh, kas ta on kuhugi mingile lingile klikanud, midagi kahtlast oma arvutiga teinud, on ju, või telefoniga kasutanud ilma paroolita, kaitsmata Wi-Fit
seal nendele küsimustele see vastus oli nagu kõik ei, on ju. Ja siis noh, esimene küsimus kohe see ka, et kas sa mäletad, et mingi hetk, kui sa ise ei loginud sisse, siis viskas sulle selle notification'i näiteks ette, on ju, ja Mhm. siis noh, automaatselt on ju vajutad kuidagi ära, et saaks ta sealt eest ära näiteks, et ta ei mäleta, et ta midagi sellist oleks ka teinud. no vot, see oli mu Ja, järgmine küsimus tegelikult jah, et kas ta võis ja. kuidagi, et kui ta näiteks tihti logib sisse, et siis võidi ka näiteks kuidagi samal ajal või noh, lähedal sellele hetkele, kui sa nagunii ise teed, siis sa ei saa aru, et kummad sa autendid. Mhm. Sellele mina hiljuti tegelikult mõtlesin, kuna mina sain LHV nimel ühe petukirja, mida ma olen varem ka saanud ja ma arvutis nagu kohe märkan, et see on petukiri. Aga kuna ma vahel LHV-lt siukseid kirju saan, siis telefonis kiiruga kuskil autos on ju enne hambaarsti juurde minekut, ma ikka vajutasin peale, kuigi just eelmine päev lugesin emale sõnu peale on ju sellel teemal. Ja siis ise vajutasin peale ja mina jõudsin panna nagu oma loo kinni, aga nii kui ta viskas Smart ID-d pinni küsida, nii ma lükkasin kohe selle notification'i kinni, ma sain kohe, siis kuidagi sain kohe aru, et see on pettus, on ju. Ja muutsin oma LHV sisselogimise kasutajatunnuse ära pärast seda. Ehk siis nad ei saanud mult midagi. Aga siis ma mõtlesin selle juures IB peale, vaata seda nüüd IB teemal tagasi tulles, et vaat Smart ID-ga sa saad selle koodi, mida sa võrdled siis kahe ekraani peal, et see oleks sama kood, et sa autendid oma sisselogimist. Aga IB-s sul ei ole seda. Nii et kui keegi peab teadma, samas ta peab teadma su parooli. Vaata, Smart ID-ga on see, et ta teab su kasutajatunnust või isikukoodi või midagi, ta saab tekitada sulle selle päringu Smart ID-sse. Aga IB-s ta peab teadma lisaks kasutajatunnusele su parooli ja siis ta saab saata, aga seal ei ole seda mingit koodi, on ju, mida sa pead nagu kokku viima. Et mina siit mõtlen küll sellel case'il lihtsalt seda, et kas siis telefonisse tuli mingi pahavara, mis kuidagi suutis seda ise nagu liigutada seda protsessi, seda kahetasandilist või siis ikkagi ta kuidagi peteti ära, nii et ta ei saanud ise ka aru, et ta tegelikult logis kellegi teise jaoks sisse. Seal ei ole Mhm. nagu muid variante ju. Kas häkiti see No, seade ära või häkiti tema ära? jah, no tegelikult, kui mina esimest korda selle kirja sain, siis ma mõtlesin, et suures plaanis on kaks varianti. Kas see on selle isikupõhine või see on süsteemi häkk, on ju. Mhm. Sellepärast, et just see, et müüdi kogu portfell maha ja hakati ostma mingit crap'i, ühte konkreetset aktsiat kogu raha eest, see näitab, et tegu on nagu mingi organiseeritud tegevusega, kus üritatakse siis tampimise faasi ajal on ju pump on tehtud, üles on pumbatud, nüüd on see hinna allakukkumine, aga üritatakse siis tekitada ostjaid ja neid, kes siis, kellele saaks maha laadida seda aktsiat. Ja üks variant on ju see, et kui on kogu maakleri juures mingisuguseid nõrku kohti, siis miks mitte murda sisse maaklerplatvormile ja teha seda kuidagi, noh, saad aru, siis on ju platvormi üleselt või mingite mitmete kontode üleselt. Ja minu esimene käik oli siis see, et ma üritasin leida infot selle kohta, et kas IB-l on mingisuguseid breach'e olnud, on ju, või küberintsidente viimase 10 aasta jooksul. Kasutasin nii Gemini kui ChatGPT deep research funktsiooni isegi selle jaoks, et lisaks enda guugeldamisele leida. Ja sain sealt päris hea raporti, millel nagu selline lõpptulem ja kokkuvõte lühidalt oli see, et IB-l on need standardid olnud läbi aja kuidagi päris kõrged. Intsidente ta loetles üles viimase 2,5 aasta kohta mulle paar tükki, millest nii mõnigi oli see, et oli, ma ei tea, kusagil Hongkongi filiaalis oli 616 kliendi emaili aadressid näiteks lekkinud, on ju, noh, need on need asjad, mis otseselt ei ole seotud kontole ligipääsuga. Ja Hongkongis oli siis veel üks intsident, mis puudutas sellist no umbes sarnast asja, et mitmete erinevate kontode pealt oli tehtud siis justkui veidra sisuga tehinguid, on ju. Mhm. Noh, et noh, see võib-olla hakkab nagu natukene sinna minema. Aga seal see kontode arv oli minu arust kümnetes. Ja viimane asi, mis välja tuli, oli see, et käesoleva aasta mai-juuni on väga-väga palju olnud neid phishing'u ehk siis konksu otsa saamise
ja noh, nii-öelda vale iibe lehele saatmise mingisuguseid e-kirju ja sõnumeid, no tõenäoliselt enamus ongi e-kirjad. Et see hoiatus tuli ka sealt välja. Ja siis ma meenutasin, et ma ei tea, kuidas sinul oli, Markus, et mina küll sain IB käest siin just viimastel nädalatel sellise hoiatuskirja, et meil on palju mingit skämmi liikumas ja nii ja naa. Ja mis oli minu jaoks oli veider, oli see, et ma sain seda kirja mingitele emaili aadressidele, mis ma arvasin, et mul ei tohiks olla IB-ga seotud tegelikult. mina sain ka neid kirju, aga seal ei olnud mingit linki ega mingit üleskutset, see oli lihtsalt jah, informatiivne tekst, et selles mõttes see vist ei olnud petukirju ja ma ei tea, ma vaevalt korra jah, see lugesin ja tundus nii. okei okay. Aga ma mõtlen lihtsalt seda, et need petuskeemid on muutumas nii heaks, et vahel inimene ei saa ise ka aru, et ta tegelikult langes sinna otsa. Et ma lihtsalt mõtlen ka oma seda LHV case'i, et ma arvan, ma olen nagu knock on wood üks halvemaid sihtgruppe nendele petjatele, sest ma olen nii skeptiline IT taustaga, ma mõtlen alati neid asju pigem üle, rääkinud on ju oma sugulastele sõnu peale ja siis ikka avasin nagu kiiruga moblast mingisuguse vale lingi, on ju, mis siis, et ma sealt edasi ei jõudnud minna. aga need lihtsalt lähevad nii heaks, et ma kujutan ette, et mingi pensionär minu asemel oleks oma pinnid ka sinna sisse pannud ja ta poleks võib-olla isegi siis aru saanud, et ta tegelikult tegi seda vales kohas, on ju. et et sellepärast ma ise mõtlesin sellega nagu selle Eesti teemade ja pankadega seoses, mitte nüüd IB-ga, et võib-olla pensionäridel ei peaks üldse mobiil-ID-d ega Smart-ID-d olema, vaid nad teevadki kõiki asju arvutis ID-kaardi lugejaga, sest siis sa pead füüsiliselt oma kaardi panema lugejasse. Sa ei saa teha moblast seda üle õhu autentimist. Et see oli üks minu mõte, vaata nagu Eestis üleüldiselt nende petuvärkide vastu. Sest noh, sul ei ole tegelikult vaja, kui sa ei tee igapäevaselt mingeid asju, sa oled pensionär juba, sul ei ole vaja, sa saad arvutis teha neid asju. Aga IB-ga seoses jah, tuleb lihtsalt olla nagu väga skeptiline ilmselt mingite linkide, emailide ja logimiste ja ka seadme turvalisuse osas on ju, et sul seade on uuendatud, äpp on uuendatud ja sul on korralik seade. Ega ma ei oskagi muud rohkem öelda, ma ei ole ise nagu kuulnud sellisest IB-ga seotud juhtumist varem. no jah, siin ongi, et on ju mõnes mõttes kõigile neile paar päeva tagasi Miljoni klubi videokõnes just jagasin ka sedasama asja ja veidi arutasime seal. Ja noh, eks esimene asi, kui sellest ise kuuled, siis kohe logid, vaatad oma kontod üle, et kas aktsiad on alles või mitte. aga, aga no antud juhul see on seotud nagu selle maakleriga, aga see nüüd ei pruugi tähendada seda, on ju, et see maakler on nüüd kuidagi halb, on ju, see oligi see põhjus, miks ma ise selle taustauuringu üritasin teha nende küberintsidentide osas. No, kuigi alati võib öelda ka, et ega ettevõtetel on väga suur motivatsioon neid küberintsidente varjata ja mitte neid riputada kuhugi ülesse, siis on ju internetti seda infot. Teistpidi jälle neil on kohustus vähemalt kohalikke finantsjärelevalveid teavitada nendest intsidentidest, nii palju nagu ma tean. Aga kas see jõuab jälle avalikkuse ette, no seda ei tea. Aga tegelikult siin on ikkagi nagu mitu asja, kuhu suunas nüüd minema hakata, et kui me nüüd korraks valime selle tee, et tegu oli siis ühe inimese ära häkkimisega, on ju, ükskõik mis moel, siis kuidas ennast selle vastu kaitsta? Ja mu esimene mõte oli endal IB osas see, et mul tuli kohe meelde, et kui minna seadistustesse ehk settings sinna veebilehele sisse logides ja otsida üles security sektsioon, siis seal on koht IP restrictions ehk võimalus on ära määrata IP aadressid, kust sa saad sisse logida ja ainult sealt, on ju. Nii, ja mõtlesin siis okei, et no ma panen nagu mõnele kontole peale, kõige suuremale alustuseks ja, ja panin siis koduse IP aadressi ja panin mobiili interneti kaudu sisse logides ka, on ju. Nii, ja siis ma hakkasin mõtlema ise, et okei, kõik on hästi senikaua, kuni ma siin metsa ääres olen, on ju. Aga mis siis, kui ma olen välismaal ja mul on roaming, siis tõenäoliselt mul isegi see mobiili IP aadress on ju teine. Ja siis meil õnneks Miljoni klubis on neid IT-valdkonna inimesi omajagu ja sai see küsimus sinna õhku visatud ja vähemalt sealt tuli vastus,
et tegelikult nii kui mul kodus wifi ruuter teeb restardi, siis tal on uus IP aadress, jah. mis tähendas seda, et ma läksin kiiresti ja korjasin need IP restriction'id maha, sellepärast et muidu varsti ma ei saa iseenda kontole sisse, on ju. Kui sa ei osta oma operaatorilt dedicated IP-d, mis sul ei muutu, kui Täpselt, on täpselt. muutumatu IP. Aga noh, ma julgen öelda, et 99% inimestest on lihtsalt Telia ruuter ja punkt, on ju. Või noh, mitte Telia, aga no jah. kes iganes see teenusepakkuja noh, on. lisaks sa saad kasutada ka mingit VPN-i dedicated IP-ga, näiteks see, et kui sa oled nii moblas arvutis oma seadmetes oma VPN-i all, et siis sul on alati see üks IP, olenemata, mis wifi või võrgu otsa sa lähed. et noh, seda saab nagunii teha, aga nüüd noh, küsimus ongi selles, et kui palju vaeva ja lisakulu sa selleks teed, on ju, et äh, jah, huvitav oleks ikkagi teada saada, et kust tal tuli see, kas see tuli läbi IP-süsteemi, mis on vähetõenäolisem, et see tuli läbi ta oma kuidagi kas seadme või ärapetmise, mis on ilmselt suurem tõenäosus. huvitav oleks nagu teada, et eks No ma pärast, nüüd läbi kümnete ja kümnete või sõnumite vahetamise üks asi, mis tal meelde tuli, oli see, et umbes nädal tagasi või vähem kui nädal tagasi ta uuendas oma USA 2V8 PEN maksuvormi. Ja noh, see on see koht, kus tegelikult nii pangad kui ka maaklerid saadavad sulle ju sellise kirja, et näed, sul on vaja uuendada oma isikuandmeid, palun klikka nupule, on ju. Ja ma ei tea, kuidas teistega on ja kuidas sinuga on, aga mina ise, ma püüan tavaliselt nagu 99% juhtumitest, et ma ei klikka sinna nupule, ma login oma panka või platvormi sisse seda teed pidi, kus ma tavaliselt seal käin. Ja siis peab seal olema see teavitus, et palun uuenda oma isikuandmeid või palun uuenda see maksuvorm ära. jah, noh, see on hea meeldetuletus, et ma jätan selle ise ka meelde, et vahel ongi see, et kui ma arvutis olen, siis tavaliselt märkad neid kahtlaseid asju paremini, Ja, et üks asi, mis ma enda jaoks mõtlesin hiljuti, et ma teengi, et ma ei hakka neid asju tegema moblast kuskil käigu pealt kiiruga, vahel on see, et teed kuskil aega parajaks ja siis tšekid meile moblast ja siis väiksel ekraanil ka ei näe nii hästi, on ju, või ei pane tähele, on ju, kuskil. aga et teha selliseid dokumentaalseid siukseid asju ainult arvutis olles, maha istudes ja siis ikkagi vaadata, et logid sisse õigest kohast õige asjaga ja siis ei lähe kuskilt läbi lingi, on ju. mhm. et ega rohkem ei oskagi jah, võib-olla natuke andsid mulle mõttekoha tänaseks, et ma korraks siin vabas looduses jalutades näiteks mõtlen oma selle ahela ka läbi, et ma kuskile eBay-ga kuskile konksu otsa ei satuks. No tegelikult ma siin veel laiendaks seda teemat, siis neid nüansse on päris palju, on ju, et noh, ma ise nagu mõtlesin, et järgmine samm oleks see, et kas ma saan kuidagi piirata seda, mida minu kontol teha saab, on ju. Noh, vahetasime selle inimesega ka siis neid mõtteid, et kui keelaks nagu tehingud üldse ära, IB-s, kui sa keelad tehingud ära, siis pärast tahad neid tehinguid teha, siis see ei käi nagu hetkega, vaid natukene läheb ju aega, kui mingid börsid avatakse jälle sinu jaoks, kauplemine mingitel börsidel, et see on nagu ebamugav. Ja siis ma mõtlesin, et maru hea oleks, kui saaks nagu ära piirata, mis väärtpaberitega tohib tehinguid teha või kasvõi mingi market cap või kuidagi noh, midagi sellist on ju, mingi eriti mugav oleks, kui on ainult rida tikereid, paned oma 3 ETF-i ja 10 aktsiat sisse ja kogu lugu näiteks. noh, pikaajalisel investoril sageli ju väga palju neid tikereid ei ole. Ma tean, et selles mu ettevõtte kontol saab väga palju niimoodi ära piirata proprietary trading grupis, aga vist nendel alamkontodel, ma ei ole kindel, kas Täpselt. peakontol on. aga teine asi on see, et sa saad panna endale, kui sa ei tee tihti tehinguid, noh, mina ei tahaks seda peale teha, sest siis mul hakkab päeva sees see päevakauplemise algoritm kogu aeg notification eid viskama, aga tegelikult sa saad panna nii, et sul tuleb moblale teavitus, kui sa lähed tehingusse, niimoodi, et kui sa teed tehingu, kui sa teed harva tehinguid, sa näiteks hoiad põhiliselt seal mingeid asju, sa saad panna endale teavituse moblale, et sul tuleb notification, kui sa midagi ostad või müüd. Ja mul on kusjuures seadistatud nii, et tuleb e-kiri alati jah, ja see tulebki kohe, no nagu koheselt põhimõtteliselt, nii kui jah, tehing on jah, tehtud sekundite jooksul ja, jah, jah. ja no see on hea point jah.
ja las ma mõtlen, mis veel oli mul siin mõte. Okei, ja nüüd nagu üks teema veel, mida ma nüüd sinu käest küsin, on ju, kujuta ette, et see oleks siis olnud sinu portfell, sinu konto, kus müüdi kõik ära, mis seal oli. See inimene kirjutas, et õnneks oli tal margin kinni sellel hetkel, ehk ei olnud nagu margin konto, ma saan aru. Mis tähendas seda, et kogu raha, mis vabanes, on ju, selle eest sai siis osta seda mingisugust penny stock'i. Nüüd küsimus on selles, kui sa avastad selle, aga sa ei tea, kas see on süsteemne häkk ehk see on IB süsteemidesse sissemurdmine suuremal skaalal või see on sinu personaalne häkk, siis mida sa teed? Kui sa näed, et see penny stock on ju selle kiire languse faasis, kas sa müüd maha või mitte või jääd ootama selle peale, et IB kuidagi reageerib, et noh, see on mingi nende kala siis nii-öelda. hea küsimus, eks sõltub hetkeolukorrast. ilmselt esimene asi, võtaks kohe telefoni, helistaks, paneks iibe numbri helistama, et olla seal ootejärjekorras, on ju, ja tech support'i ja noh, kui see hind ei ole veel liikunud, et ma näen, et midagi kahtlast toimub, siis tõmbaks ikkagi tehingutest välja. Ja no see hind liikus, nagu ma ütlesin, see kukkus päevadega siin 15, 20, 30, 40% päevas ja ma mõtlen, järjest. et kui sa kohe märkad ja sul on see näiteks tehingu notification, sa kohe näed ja sama hetk näed, on ju, noh, siis ilmselt logid sisse, muudad parooli ära. aga ma mõtlen, et IB-s vist ei saa kuidagi lukku panna oma kontot ajutiselt või see igalt poolt mujalt välja logida, kõik sessioonid lõpetada, vaata, et muidu pankades on see, et sa muudad oma parooli ära ja siis sa saad logida välja hetkega ennast kõikidest sessioonidest, on ju, ükskõik kus sa sisse oled logitud. aga IB-s on ikka, seepärast et saad ainult ühes kohas. IB-s on ainult üks aktiivne sessioon. ühesõnaga, kui sina logid sisse, siis sa paned seal OK, ta logib sind mujalt välja ja siis sa lähed, vahetad parooli ära, see on nagu esimene asi, on ju, siis vaatad edasi. ma ei tea, ma arvan, et ma ikkagi tehingut sulgeks ära, kui see veel nagu kõvasti mu vastu läheb see hetk, sellepärast et hiljem on isegi IB TVS-ist saab võtta välja audit trail, on see, et sa saad võtta auditi välja kõikide tehtud liigutuste kohta ja sealt auditist sa näed, mis tehingud sa panid ise, mis pani nagu, kust mingid tehingud või klikid tekkisid, on ju. et ma näiteks kasutasin seda, mäleta ükskord optsioonidega, ma kasutasin seda, ma võtsin audit traili välja. Ei, see oli see, et ma panin tehingud sisse ja järgmine päev vaatasin, et mu tehingud olid lihtsalt ära tühistatud. Mingid Nasdaqi USA börsi tehingud, paar tükki, mis ma tahtsin väljuda ja need ei läinud tehingusse, sest need olid enne turu avanemist kadunud. Ja siis ma võtsin audit traili välja, kus oli näha, et mina, mis kell ma panin mingid tehingud sisse. Ja siis oli näha, et süsteem canceldas nad ära, mitte mina. Ja siis ma andsin selle supportile järgmine päev, ütlesin, et näed, ma kaotasin nii palju raha sellepärast, et süsteem need ära kaotas. Et kas mulle kompenseeritakse see? Noh, muidugi öeldi, et see ei ole nagu nende, tähendab, et isegi kui see on nende viga, siis seda ei kompenseeritud. See oli väike summa, ma tahtsin näha, mida nad selles olukorras teevad. Ja noh, see lihtsalt sinna jäigi, on ju. Okei, see oli mingi väike $200 kahju, et ma need 2 positsiooni ise panin päev hiljem kinni, on ju. Ma tahtsin lihtsalt näha, mis sellest saab. Aga audit trailist sai võtta välja selle, et kas süsteem tegi midagi, kas mina tegin midagi, nii edasi. Seda saab ise TVS-ist välja võtta. Ja ühesõnaga, jah, ma logiks sisse, ma paneks ilmselt asjad kinni, sest ma saan hiljem isegi näidata, isegi kui ma ise need kinni panen kahjumiga, ma saan ikkagi näidata sealt auditist, et ma ise neid näiteks ei avanud. Või kui minu konto alt need avati, siis mingi muu IP või noh, mis iganes. Aga teine asi on ju see, et selle tehingute õigustega sa saad selle ära piirata, et näiteks, et sa saad ainult USA aktsiaid kaubelda. Et sul ei ole seal neid Hiina asju üldse varianti. Minu meelest mina ei saa. ADR, USA börsil noteeritud. Okay. Siis seda ei saa niimoodi piirata. Ma ei kujuta ette, jah, see on hea küsimus. Väga, väga head mõtted sul, et see inimene pani ka siis selle positsiooni kinni. Kirjutas, et ta kaotas
saavutas siis siukse 5-kohalise summa, on ju, kogu selle tralliga. aga ma mõtlen, et nagu esimest korda, kui mina sellest kuulsin või me vahetasime neid sõnumeid esmaspäeval vist, siis ja kui ta ütles, et tema tunneb, et noh, tema ei ole ise vaata kusagil vale lingi peal klikanud või et see ei ole personaalne häkk, siis mu enda esimene mõte oli, et mitte nagu näppida, mitte kinni panna, et pärast ongi mingi iibe süsteemne asi. aga, aga jah, nagu pigem täna ma kaldun nagu sinna sinu paati, et kui ikkagi mingi jama on ja mingi tehing, mida ise ei ole teinud, siis tuleb ära kinni panna, eriti kui see on veel seda tüüpi aktsia ja sellises kohas on ju, kus temast lastakse seda õhku välja parasjagu. ja sest et näiteks kui ma optsioonitehinguga läksin supportisse, et öelda, et mingi süsteemi viga oli, siis mul tuli kohe nagu vastus ka meilile, automaatvastus, mis ütles, et, et, et eBay on kirja kätte saanud, mulle vastatakse mingi 24 tunni jooksul, aga senikaua ma pean ise haldama neid lahti olevaid positsioone ja ise vastutan nende eest. Sellest hetkest Okay. nii-öelda edasi. Ehk siis, kui ma näen, et midagi on valesti, siis ma nagu, noh, ma sain aru, et see kirjutas ka, et nagu minu kohustus on ise reageerida selle aja jooksul, mis eBay nagu selle kirja kätte saab ja tegeleb. aga jah, see, et tuleb nagu enda poolt teha parim ja ega neid süsteemivigu võib ka olla, et ei saagi, ei olegi alati 100% kindel, et siit ongi nagu see mõte, et noh, sa võid olla ülidistsiplineeritud investor, on ju, kogud 30 aastat indeksisse ja saad turu keskmist ja kõik on elu on lill, on ju, aga siis oled 75 ja jääd korraga kõigest ilma, sest mingi süsteemi häkk oli. no vot ja nüüd selle juurde ma tahtsingi nagu jõuda, et praegu me rääkisime sellist mikromanageerimisest, IP restrictions on ju mingi tehingute tegemise keelamine, mis iganes. aga tegelikult suuremal tasandil see riskihaldus ka, me oleme sellest ju varem sinuga rääkinud, et positsioonide lõikes hajutamine on ju investoril võib-olla varaklasside lõikes hajutamine ja nii edasi, siis tegelikult täpselt samamoodi ju platvormide lõikes hajutamine, et koheselt tegin selle harjutuse ka enda jaoks läbi, et vaatasin, et kui palju varasid mul on mitte IB-s on ju, kuna mul on IB-s nii ettevõtete kontod kui eraisiku konto, siis kui palju mul varasid üldse on kusagil mujal kui Interactive Brokers'is või no ütleme siis vahet ei ole, kes see on ju, et ühes konkreetses kohas, pangas, platvormil ja, ja mitte nüüd ennekõike protsentuaalselt seda vaadata, vaid mulle meeldib seda numbrilist suurust ikkagi vaadata, et okei, et ma räägin siin mingisugusest madala tõenäosusega realiseeruda võivast riskist, on ju süsteemne häkk mingisuguse platvormi või vastaspoole vastu, et kas mul on kusagil mujal piisavalt vahendeid, et midagi siis ära katta, on ju, vajadusel. no ja kas on? Ja noh, mina enda jaoks avastasin, et noh, kui peaks nagu iibe-kontodega midagi juhtuma, siis oleks nagu päris nigel, et võib-olla protsentuaalselt sihuke 80% pluss on mul iibe-kontodel, aga midagigi on mul vähemalt mujal ka, on ju. jah, aga samas, noh, okei, mul on nagu juba see, kui sul on ettevõtte ja eraisiku erinevad iibe-kontod, et siis näiteks mingi sisselogimise häkk pigem juhtub ühel kontol, mitte mõlemal korraga, on ju. Noh, mul on veel seal ühe konto all veel alamkontod, on ju, et nüüd on küsimus, et kas häkitakse sisse põhikontole või alakontole, on ju. Alamkonto kaudu sa ei saa nagu põhikontol midagi teha ja võib-olla isegi oleks hea põhikontolt mingid limiidid peale panna seal nendele alamkontodele juhul, kui sinna sisse häkitakse otse, on ju. Aga minul endal on ka põhimõtteliselt suur osa on ikkagi IB-s, et pigem tuleb hallata neid mingeid tehnilisi riske. Ma ei oska siit kohe käigu pealt nagu. Kas sul kunagi, ma ei tea, 3-4-5 aastat tagasi, kui me alustasime börsijuttude saatega, siis sul oli, mis see teine maakler sul kõrval oli, ma enam ei mäleta nime. Mida ma olen nagu aja jooksul kasutanud ja on läbi käinud, on noh, mul on olnud LHV-s investeerimiskonto, mul on olnud TradeStation, eBay. TradeStation ja see, mis jaapanlastele lõpuks ära läks või? jah, aga ta on ikkagi USA ettevõte Jaapani börsigrupi all, on ju.
aga aga ikkagi eBay on nagu kõige parem olnud ja siis ongi küsimus selles, et kui palju oled nõus nagu noh, kaotama kõrgemate kulude ja mingite ülekandetasude ja halduskoormusega selle, et hallata seda platvormi riski. Et see on jälle niisugune teine asi, on ju, et noh, ja siis teine asi, et oletame, et ma pean 5 või 10% kuhugi mujale, noh, et kui nüüd see 90–95 ikka kaob, siis kui palju nagu see rõõmsamaks teeb, et see mingi 5% alles ei, no ma ei tea, vaat see on nagu. ei noh, samas kui sa jälle mõõdad seda nagu eurodes või dollarites on ju absoluutsummas, et kui need portfellid lähevad nagu väga suureks ja see 10% on ikka mingi kuuekohaline number, siis noh, see on nagu okei ju selles suhtes, et ja, abiks ikka, kui päris null. ja, aga ma olen kuulnud ikkagi ka mingitelt väiksematelt hedge fondi juhtidelt, et nad kasutavad eBay'd nagu oma ettevõtte ja hedge fondi jaoks, kes ikkagi on kümnetes miljonites kuni 100 miljonit ja kasutavad eBay'd Euroopas, USA-s, Austraalias. Et see eBay on ikkagi väga populaarne ka selliste vähemalt väiksemate institutsionaalsete investorite hulgas. Ma ei kujuta ette, noh, need süsteemid peavad ikkagi olema turvalised, seal ei ole ainult tädi Maali Põlvast oma rahaga. ja tead, ma praegu nagu ei mõtlegi eBay-d konkreetselt, vaid ma mõtlengi seda, et kui kogu raha on ühes pangas, ühe maakleri juures, kes iganes see vastaspool on, siis noh, ma ise tunnen küll, et võib-olla kerime siit 10, 15, 20 aastat edasi vanuse mõttes, siis täpselt see olukord, mis sa kirjeldasid, et 30 aastat kogud, on ju, ja siis sul on kõik raha ühes indeksfondis ühe maakleri juures. Et noh, siis on küll see koht, kus ma kindlasti tunnen, et ma tahan oma varad ära hajutada kahe, kui mitte kolme platvormi vahel. ja ongi väga lihtne, et ma ei tea, ma olen seda indeksfondi siin ostnud 10 aastat, müün kasvõi veerandi või poole sellest positsioonist maha ja tõstan sellesama positsiooni täiesti passiivselt lihtsalt mingisuguse teise maakleri juurde või mingisugusele teisele platvormile. Et siis see kuluefektiivsus rolli ei mängi senikaua, kuni need haldustasud ei ole seal väga kõrged, kuna ma tehinguid noh, ei plaani aktiivselt teha sellel, nimetame siis teda varuplatvormiks või back-up on ju mingi siukseks peidukohaks. Jah, jah, noh, see on üks variant, on ju. Et mina täna hetkel, ma ei ole väga nüüd mõelnud selle platvormi riski hajutamisel, ma pigem vaadanud, mida ma hea tasuga saan teha ja oleks nagu normaalne platvorm. Et kindlasti ei ole üle hajutanud ennast. Aga võib-olla jah, mingis vanuses, kui varasid on rohkem ja rohkem passiivne, siis on see nagu teema. Aga Täpselt. okei, No vot, sihuke selline teema. teema siis. Tõmbame nüüd joone alla, ma arvan, rohkem ei laienda siin, kui teil on küsimusi, te võite video alla kirjutada ja oma mõtteid täpselt samamoodi. Siis saame üheskoos äkki kõik selles vallas siin kuidagi targemaks ja seda infot vahetada. Jah, väga hea sihuke meeldetuletus tegelikult selle riski koha pealt ja selline üleskutse kõigile oma pead nagu mõelda, kuidas neil see tehniline värk on hallatud, et oleks head paroolid, uuendatud, värskendatud seadmed ja nii edasi ja ise midagi ei vajutaks suvalist lahti. Kuule, aga sihuke võib-olla siin rohkem sihuke suvine chill olek juba, ma mõtlesin sellist natuke filosoofilisemat asja sult küsida, et minul oli eelmine nädal kaupleja Igoriga sihuke ühispäev, mida me kord aastas teeme, kus me istume siis tavaliselt tema juures, sest temal on mitu ekraani lahti, ma saan oma läpaka sinna kõrvale võtta ja teha ka näo, et ma midagi vaatan turu ajal ja siis me teeme nagu turu ajal sellise ühe ühispäeva, kus me saame lihtsalt nagu noh, mõtteid vahetada, et strateegiliselt või taktikaliselt ja siis ka oleme nii-öelda arutanud, et mis selle viimase aasta jooksul eelnevast korrast on siis muutunud võib-olla protsessis või mõtteviisis ja siis ma mõtlesin, et küsiks sult sama asja, et kui sa mõtled näiteks viimase aasta peale, et ikka ju vaata õpid ja uurid asju edasi ja tahad ise edasi areneda, et on sul mingid sellised väga konkreetsed asjad, mis sa näiteks viimase aasta peale, jooksva aasta peale tagasi mõeldes mõtled, mis sinu investeerimise protsessis ja mõtteviisis on olnud mingeid muutusi? On midagi, mis oskad kohe välja tuua? Mis selline Mm -hmm. eriti eredalt meeles, et vot
sellise asja peale olen mõelnud või teinud? No natuke on nagu oma portfelli, kõik on nagu sihuke subjektiivne ja personaalne, et kui ma vaatan oma portfelli, eks ma olen siin börsijuttude saates ka rääkinud, et ma vahepeal tunnen, et mul oleks vaja mingit kvantitatiivset strateegiat kõrvale, mis võtaks seda momentumit, on ju. Ja teistpidi see natukene seostub teise teemaga, mis ma tänaseks olin siia kirja pannud, ehk siis sellega, et mul on tunne, et seda momentumit sellisel kujul nagu enam ei eksisteeri, nagu näiteks 2, 3 või 5 aastat tagasi. Ehk siis, kui varem olid turud, noh, nüüd me lähme natuke sihuke finantsnohiklikuks jälle ära, et sa ka kohe võtad hea positsiooni ei, sisse, ma me nii tahtsin kohe vaatame, mis kuulda, nüüd et mis tulema see hakkab. kuju, sa rääkisid, et sellel kujul enam ei ole, et mind kohe huvitab, et mis see kuju on, mida sa mõtled? Ma mõtlesin seda selle näol, et no ökonomeetriliselt on siis võimalik, on ju, määratleda seda, vaadates päevaseid tootlusi, kas see on nii või mitte. Aga äh, varem olid turud minu jaoks nagu non-Markovian process ehk siis see, mis toimub täna, sõltus sellest, mis toimus eile, mis sõltus sellest, mis toimus üleeile ja nii edasi. See ongi see momentumi definitsioon justkui. Ja täna mulle tundub, et need turud on nagu kuidagi rohkem see Markovi protsess ehk sisuliselt siis tänane liikumine ei sõltu eelneva päeva liikumisest. Ja paljuski see on tingitud siis tõenäoliselt sellest noh, geopoliitilisest olukorrast või nimetame siis nagu nii, et Trumpi toimetamistest ja säutsudest, aga noh, ma ei saagi aru jah, et kui ma nagu hästi-hästi nagu selgelt ja kvantitatiivselt justkui vaatan, siis mulle tundub, et meil turud on liikunud sinna Markovi protsessi ehk selle stohastilise protsessi ähm, gruppi või kuidagi stiili on ju, liiguvad nagu niimoodi hüplikult ja tänane see turuseis on siis nagu independent, noh, kui me räägime siis nendest ökonomeetrilistest terminitest ehk justkui ei sõltu sellest, mis eile turul toimus või ma ei tea, kas ma suutsin ennast väljendada piisava selgusega. ma saan aru, mida sa mõtled. ma ei tea, kas ma olen ise päris samamoodi nagu mõelnud lihtsalt. Et minu jaoks seda info või seda hinnamüra igapäevaselt on nagunii palju ja seda on olnud minu meelest palju. See, et täna on kõik roheline, siis see ei tähenda seda, et homme ei võiks kõik tumepunane olla või vastupidi, et täna on kõik tumepunane, väga pessimistlik ja järgmine päev on heleroheline, on ju. Et ma tean lihtsalt nii palju, et turud on rasked ja et seda nagu ületootlust teha või raha teenida, siis ikkagi noh, selleks on vaja mingisugust head protsessi, mis võtab arvesse ka seda, et turud on muutuvad ja miks nad muutuvad, ongi sellepärast, et turuosalised tulevad ja kohanevad jälle mingite uute trendide või uute instrumentide või uute teeside või stiiliga, et kui mina arvan lihtsalt seda, et kui hästi paljude jaoks on selge, et see momentum on hästi hea, et mis ma siin püüan mingit kukkuvat nuga osta, kui ma võin osta seda, mis täna tõuseb, siis see asi hakkab muutuma, sest järjest rohkem turuosalisi mõtleb samamoodi. Aga iga turuosalise jaoks on vaja seda vastasosapoolt tehingusse, et me ei saa kõik koos minna samas aktsias, sama hinna pealt samasse tehingusse ja eeldada, et see meie kõigi jaoks sama hästi välja mängib, kui meid on järjest enam või hästi palju. Et ikkagi asjad, kus me oleme suhteliselt üksinda ja meil on palju tehingu vastaspoolt, võivad hästi töötada, kui seal on mingisugune edge. Sellepärast, et mida rohkem raha hakkab vaata mingit sama tehingut tegema, siis seda nii-öelda noh, see turu ebaefektiivsus täidetakse nagu ära, on ju, sest noh, sul ei ole enam sama palju vastaspoolel raha, mis seda premeeriks. Et võib-olla ongi nagu see, et mingi hetk, kui see momentum on hästi töötanud, kõik näeme, et see on hästi töötanud, siis vaikselt hakkab jälle see mean reversion tööle, niikaua kuni raha sinna ümber kolib.
ja vähem raha püüab seda momentumit taga ajada. Et noh, mõnes mõttes see on ka sihuke tsükliline võib-olla. Et võib-olla 5 aasta ja. pärast on jälle teistpidi, et võib-olla see on see, kuidas ma sellele mõtleks. Aga kui ma ise nagu kvantifitseerin oma strateegiaid, siis ma vaatan nagu hästi pikka pilti ja tegelikult on väga raske aru saada, et mingi strateegia on katki läinud näiteks või ei tööta enam, enne kui sa oled seda paar aastat jooksutanud nii, et ta on juba olnud halb või katki, vaata, et see on tegelikult kvantkauplejate üks suurim küsimus või raskeim küsimus on see, et millal ja kuidas saada aru, et su edge on kadunud ja su strateegia ei tööta enam, sest et vaata, igapäevaselt sa pead järgima oma reegleid, sa ei tohi panna sisse oma kõhutunnet, aga millal ma siis nagu saan peale vaadates aru, et see ei ole lihtsalt turu normaalne drawdown ja tsükliliselt kehv aeg, vaid et päriselt on midagi nüüd pöördunud ja ma pean selle strateegiaga midagi ette võtma, kas ta riiulile panema või teda muutma, onju. Et see on tegelikult väga raske asi ja, ja tegelikult üldiselt on see, et igal strateegial on mingil määral oma see eluiga. Et ükski sihuke lühiajaline kvantstrateegia ei toimi sama hästi nagu igavesti, et see on ka mingil määral sihuke pikaajaline protsess. Et siuksed mõtted minul. Ma enam ei mäleta, kuidas su see esialgne küsimuse püstitus oli, aga no üks asi, mis ma ei tea, kas ma olen nüüd seda kuidagi õppinud või ma olen lihtsalt tähele pannud, et ennekõike just aasta-pooleteise jooksul ähm, minu enda riskivalmidus on kuidagi väga palju kõikunud, mitte päris kuust kuusse, aga ütleme, et nagu paar-kolm kuud ma võin olla nagu tunnetuslik, ma tunnen, et mul on vaja kuidagi hästi konservatiivne olla ja siis mingi paar kuud, kus ma hakkan jälle mingi paugutama, vaatan seda krüptot, vaatan optsioone, teen nagu midagi seal, on ju, vaatan mingisuguseid hüperkasvukaid, mis teevad siin neid päevasiseseid liikumisi, on ju, mitte 5% üles-alla, vaid 15 või 25 üles-alla. ja, ja kuidagi olengi avastanud, et see riskitaluvus on minu enda sees millegipärast nagu väga kõikuv olnud selle viimase aasta-pooleteise perspektiivis. Ja eks ma nagu tegelikult tean, miks see nii on ka, see sõltub minu enda sellistest rahavoogudest ja rahapuhvri suurusest, on ju, mis parasjagu on. aga jah, kuidagi nõnda on olnud ja siis ma olen püüdnud ma ei tea, mis see õige sõna on, nagu mitte siluda, aga jah, ollagi nagu teadlik sellest, et kui palju mingisugune tegur võib siis mõjutada seda, et missuguseid investeeringuid ma olen valmis täna tegema, on ju, et see emotsioonide tugev mõju, nimetame siis nii. aga sa arvad, et see emotsioonide mõju oleks nii tugev ja et sa hüppaksid optsioonidesse ja muusse, kui sa näiteks ei oleks ümbritsetud sellisest suurest kogukonnast või sa ei näeks, ei loeks teisi sotsiaalmeedias, Twitteris, X-is, kus iganes, et kui sa ei teaks ümberringi, mida teised teevad, et sa ei teaks, et keegi kaupleb optsioone või teenib raha sellega, et siis oleks võib-olla lihtsam. ma ei tea, see ei tule üldse sealt, mul on jumala ükskõik sellest kõigest. ma olen juba 10-15 pluss aastat, ma nagu lähtun sisemisest kompassist ja see tunne tuleb nagu selgelt minu seest. ja noh, ma suuresti nagu tean, miks need kõikumised tegelikult või kust nad pärinevad, et üks on see, mis ma ütlesin, et kui palju parasjagu on endal nagu seda rahavaru või kui palju kusagilt peale tuleb. aga, aga jällegi, et nagu see juurpõhjus on ikkagi seal taga see, et kui ma olen nagu magamata olnud mitu nädalat, on ju. vaata, siis ma tunnen, et mu pea ei ole selge ja ma nagu, noh, ma tunnen, et ma mingites asjades võib-olla ei ole pädev ja piisavalt terav, et teha selliseid otsuseid ja siis ma nagu tõmban nagu veits tagasi, on ju. et ma arvan, et see juurpõhjus on seal see pisikene ilmakodanik, kes umbes aasta tagasi meie perre tuli ja kes on neid unetuid öid siin aeg-ajalt niimoodi teatud tsüklilisusega tekitanud. okei okay., ma lihtsalt, miks ma küsin, ma tahaks Märteni alateadvuselt ikkagi küsida, et näiteks see, et mõni aasta tagasi siin kasvukatesse ja krüptosse tahtsid minna varba vette pista, et kas see pigem ei tulnud sellest, et kõik ümberringi lihtsalt rääkisid sellest ja kõik nii-öelda
tegid head tulemust sellega ja siis mingil määral tekib see tunne, et aga miks mitte mina, on ju, et mina siin istun mingit sigavatest dividendiaktsiat. see ei tulnud sealt, see tuligi ikkagi sellest, et mis siis, minu enda sees oli küsimusi minu enda peas, et mis siis, kui maailm ongi muutunud ja väärtusinvesteerimine on surnud, mean reversion on surnud, on ju. et mis siis, kui meil ongi toimunud see režiimi vahetus justkui või nihe siis, on ju. Okay. et see tuli pigem sellistest mõtisklustest ja sealt baasilt sündis see otsus, et okei, et kontrollitud kujul ma avan nagu selle maailma ja selle ukse enda jaoks ka. me et oleme see, tegelikult vaatamata nendele halbadele ostuotsustele ajastuse mõttes, siis tegelikult see oli nagu tagantjärele väga hea otsus ja aitas mul investorina ikkagi väga-väga palju kasvada ja areneda. aga ma selle teema lõpetuseks võin veel öelda, et meil tekkis seal Igori juures selline spontaanne asi, et me läksime tema Youtube'i kanalil laivi, tegime kokku sellise tunnise live stream'i koos seal, kus me siis rääkisime oma protsessist ja Igor küsis minult seal mingeid küsimusi, kuidas minu see kauplemine protsess on ajas muutunud ja mida ma täna teen, et tegelikult tuli siuke tunnine stream, ma mõtlen, ma jätan äkki selle videolingi saate alla, kes tahab vaadata, sest ma ise rääkisin seal natuke pikemalt oma tegemisest, ma ei hakka seda siin kordama. ja väga hea mõte. Aga ma ei tea, on sul mingi teema või võtame paar vaataja küsimust? meil olid need vaataja küsimused ja võtame need ette. Et Youtube'is Marek kirjutas, Markus, kas sa kasutad CFD ja kui, siis palun räägi lähemalt. Et CFD ehk siis Contract for Difference ja hinnavaheleping eesti keeles, mis on siis nii-öelda maakleri ja enda vaheline kokkulepe mingile hinnaliikumisele, mitte siis otseselt turul kaubeldav instrument, et võib-olla siin, kes on lugenud seda Jesse Livermore'i raamatut, siis kunagi USA-s olid bucket shop'id, kus Jesse Livermore ka, sa said nagu teha siis selle maja vastu nagu panuseid ja see ei läinud otseselt see tehing turule. Täna on see USA-s keelatud, need bucket shop'id ja sellepärast ka CFD tegelikult nende seadusandlusesse ei sobi, et seda saab ainult siin Euroopas ja mujal maailmas kaubelda, on ju, et Ameerikas neid CFD-sid ei ole. Aga eBay pakub neid hästi, sellepärast, et näiteks mingid instrumendid, mida sa muidu näiteks ligipääs puudub, näiteks MiFID 2 järgselt, kes USA ETF ei saa kaubelda, siis CFD kaudu sa saad seda sama instrumenti ja eBay's on see, et ta peegeldab täpselt selle instrumendi hinda ja hinna liikumist. Et kui siin mingisugused kahtlasemad maaklerid panevad suure hinnalibisemise, et kui sa sinna tehingusse lähed, siis sa oled kohe kõvasti juba miinuses, juba tehingu hetkest alates, et sa pead kõigepealt saama tehingu nii-öelda õiges suunas, et üldse nulli tulla, on ju, sellega, et sa maksad maaklerile. Ja sellepärast, ja teine asi on see, et selle CFD ülehoidmine on nagu kõrge intressiga. Et tegelikult ma ise üldse nagu ei soovitaks seda CFD-d, aga ma olen nagu leidnud enda jaoks lihtsalt ühe koha, kus on seda mõistlik kasutada ja mõistlik kasutada sellepärast, et esiteks ma ainult shortin CFD-d, sest shortides on see, et kui muidu, kui ma shortiks mingit ETF-i, siis mul läheb selline 30–50% rahast tagatiseks, et see short avada, on ju. Ja ma maksan selle shorti lahti hoidmise eest intressi või mingit tasu siis üle hoides. CFD-ga on niimoodi, et esiteks mul on võimenduse jaoks vaja vähem kapitali välja käia, 10–20%. Teine asi on see, et ma maksan ka selle instrumendi pealt mingit väikest tasu, aga selle tagatisraha pealt maksab eBay mulle intressi. Ehk siis kokkuvõttes, isegi kui ma short positsiooni ja ka üleöö pikemalt hoides, isegi kui see short ise jääb mul näiteks hinnaliikumise poolest nulli, siis ma tegelikult kergelt isegi teenin selle positsiooniga tänu intressile. See on küll vähe, aga vähemalt ma ei maksa peale. Ma ei maksa kulu short olemise eest. Ja mina olen nagu leidnud endale lihtsalt selle koha, et ma saan sektori ETF-e shortida riskimaanduse hedžimise jaoks ja
ja nüüd siin on lihtsalt paar asja, mis ma veel ära mainin, et lihtsalt CFD-ga on see, et ma hoian neid ettevõtte IB-s eraldi kontol, sest nad tahavad raha tagatiseks. Sa ei saa kasutada seda laenatud marginit, kus sul raha balanss läheb miinusesse, negatiivseks. Seda ei saa kasutada CFD puhul. Ehk siis, kui sa samal kontol kasutad ka margin laenu ja su raha osakaal läheb miinusesse, siis CFD-d seal ma ei prooviks, sellepärast sa võid margin call'i saada. Sul peab olema konkreetselt raha kontol selleks siis 10–20%, et see positsioon avada, sest väärtusest 10–20%. Ja teine asi on minu arust see, et kuigi siin seda investeerimiskonto seadust nüüd tehti kõvasti paremaks, siis minu meelest need tuletisinstrumendi puhul ta peab olema turul kaubeldav, et minna sinna investeerimiskonto süsteemi, et ma ise kauplen seda ettevõtte kontol, et lihtsalt sihuke märkus, et kui keegi tunneb selle vastu huvi, siis peaks nagu seda ise vaatama, et mis kontol sa seda ja kuidas sa üldse seda kaupled. Aga põhimõtteliselt minu jaoks kokkuvõttes on see, et CFD päevasiseselt long short, sest et intressi maksad ainult üleöö hoides, aga üleöö hoides long positsioonil see intress on liiga kallis, kõrge, et selles mõttes ta ei ole tegelikult mingi väga hea instrument. Või mis sa arvad, on sul mingi kogemus või mõte? ei ole isiklikku kogemust jah, et ma tean, et ongi nagu no hästi populaarne on ta valuutamaaklerite platvormidel, kus on siis laiendatud seda kauplemisuniversumit läbi selle, et ei pakuta mitte aktsia ETF-e, vaid pakutaksegi neid samu CFD-sid, kus see vastaspool on siis seesama maakler on ju, ja seal noh, nagu sa ütlesid, et need niinimetatud tegelikult peidetud tasud võivad olla nagu päris krõbedad. Et ma pigem investoritel soovitaks alati kontrollida, et kui ta näiteks mingisuguses, ma ei tea, trading 212 ja mingid, mis need on nagu natukene sellised, võib-olla trading 212 ei ole enam, aga ma ei tea, mis asi meil siin oli, +500 või mis need kauplemisplatvormid olid vanasti, mis said alguse ennekõike valuuta kauplemisest ja sulle see platvorm meeldis ja nüüd sa otsustad, et sa ostad pikaajaliseks hoidmiseks mingisuguseid aktsiaid või ETF-e, et siis kontrolli üle, et sa kogemata neid CFD-sid ei oma. Jah, sest siis sul ei ole alusvara ja sa maksad kõrget intressi ülehoidmise eest, et väga raske, isegi kui sa väga häid otsuseid teed, siis on ikka raskem tootlust teenida, sest sa lihtsalt maksad nii suure osa ära. Ebanormaalselt kõrge minu. Pluss seal on see täiendav risk, et kui see maakler kaob pildilt, siis on su vastaspool pildilt kadunud. See on kõik, jah. Teine küsimus ka YouTube'is oli Katariinalt. Tere, küsiksin Markuselt, et milliseid indikaatoreid ta ise kasutab. Küsimus käib siis tehnilise analüüsi kohta. Ma oletan, et ta kirjutab veel, et oletan, et kasutad erinevaid indikaatoreid tulenevalt konkreetsest strateegiast. Kas on mingi universaalne indikaator, mille puhul tunned, et see on usaldusväärne ja sobib enamikele strateegiatele päikest? No eelmises saates meil oli see kulla hinnagraafik ees, mis ma võtsin ise oma stock chart'is lahti. Seal oli mu see graafiku ülesehitus tegelikult näha, et kes tahab, võib eelmise saate lõpupoole vaadata. Et oli hind, Keltneri kanal, MACD, RSI ja need tegelikult need indikaatorid mul graafiku peal ongi. Lihtsalt kõik need indikaatorid on open, high, low, close on ju avanemis, tipupõhja ja sulgemishinnast tuletatud, arvutatud erinevat moodi, libisevad keskmised sulgumishinnast, RSI seal, MACD, mingite libisevate keskmiste, libisev keskmine histogramm, nende vahe on ju, et Keltner seal volatiilsust ja hinna vahemikke tipust põhjani eelmisest sulgumisest, noh, nad on erinevad nagu kombinatsioonid sellest hinna liikumisest tegelikult. Et sellepärast ma ütleks, et kõige parem indikaator ikkagi on hind ise minu jaoks, et need indikaatorid, olgu siis need libisevad keskmised hinna peal või mingid ossillaatorid hinna all, stochasticsid või midagi, siis need on nagu visuaalne representatsioon hinnast tegelikult mingi valemiga. Aga kui küsida nüüd mingit universaalset, siis noh, kuigi ikkagi endiselt mulle hind on nagu kõige parem indikaator, siis kui ma valiksin ühe mingi visuaalse tehnilise analüüsi indikaatori, siis see oleks kas mingi kanal või libisevad keskmised. Midagi, mille sa saad panna nagu hinnale peale, mitte hinnast eraldi sinna alla ossillaatorina. Et minu meelest mina nendes nii suurt väärtust ei näe enam üldse, et kui siis midagi, mis natuke silmale
annab parema orientiiri, et hinda vaadata, kas siis horisontaalsed toetusvastupanu-tasemed, hinna libisev keskmine või mingi kanal, olgu see Keltner, Bollinger, Envelope või midagi muud, Donchian, aga need on mu mõtted, sest ma ise tegelikult aina vähem vaatan visuaalselt graafikuid. Tegelikult täna ma enam igapäevaselt ei pea graafikuid lahti võtma, ma olen endal Pythoniga ära automatiseerinud nüüd selle nii, et ma tegelikult graafikuid põhimõtteliselt pean korra nädalas pigem lahti võtma. Ma ei pea vaatama seda, see mul nii-öelda need indikaatorid või hinnaliikumise valemid, mis ma olen enda jaoks võtnud ja paika pannud, need ma saan välja arvutada oma positsioonid, stopid, kasumisihid nii, et ma ei pea visuaalselt seda pilti nägema. Ma võin vaadata kontrolli mõttes, aga ma ei pea seda tegema. Et see on minu mõte, mis sinu selline lemmikindikaator on või kuidas sa ise tehnilist analüüsi vaatad? Mida aeg edasi, seda rohkem mulle meeldis, sa sõnastasid väga hästi, et hind ise, et need libisevad keskmised võivad seal peal ka olla, aga jällegi siis peab aru saama, et mis tüüpi investor või kaupleja sa oled, mis on see horisont, missugune libisev keskmine siis on sinu jaoks oluline, missugune tegelikult ei ole. Minul näiteks vaadata 5, 20 või ka 50 päeva libisevaid keskmisi sellise investeerimisstrateegiaga, mida mina kasutan, täiesti mõttetu, mul ei ole seal midagi teha. 200-päevane, oleme sellest rääkinud ka, hea selline nagu sihuke turu suunanäitaja, et kas me siis oleme seal tõusutrendis või mitte. Ja no ma kõige rohkem ikkagi vaatan neid täna hinnagraafiku enda pealt, need toetus-vastupanu tasemed, kas me teeme madalamaid põhjasid, madalamaid tippe või teeme kõrgemaid tippe ja kõrgemaid põhjasid. Ja ma nagu olen siin püüdnud ka erineval moel mingisuguseid kanaleid ise joonistada. Ma ei räägi nüüd siin nagu Keltneri kanalist, vaid ma räägin need mingisugused tõusvad kanalid või langevad, on ju, trendikanalid. See mul väga ei ole õnnestunud. RSI on ammusest ajast harjumusest osade graafiku template'ide peal olemas. Vaatan, otsin sealt aeg-ajalt divergentsi. See on veits sihuke mündivise minu arust, et nagu kui sa tahad sealt midagi otsida, siis küll sa sealt midagi välja kaevad, aga kui sa edasi otsid, siis sa kaevad ka vastupidist infot sealt välja, on ju, et jah, nii on. Jah, et võib-olla. Jah, aga kui sihuke suvine aeg, et siin juulis oleme investeerimisfestivalil, on nii? Juulis oleme investeerimisfestivalil ja kuna me oleme ühe skaala, 2 meest ühe skaala 2 äärmuses, siis räägime sellest, et kuidas luua investeerimisstrateegiat, mis sobib just sulle, nii et tuleb selline, ma ei tea, kas me seda töötoaks saame otseselt nimetada, aga paneme kokku ikkagi ta nii, et oleks praktilist kasu ka ja püüame siis näiteid tuua selles osas, kuidas me ise jõudsime selleni, nii et tulge aga kuulama, kes vähegi investeerimisfestivalil on. Jah, tuleb hästi, et siis näeme seal. See saade on meelelahutusliku sisuga. Me ei soovita osta ega müüa ühtegi finantsvara. Iga inimene on vastutav oma finantsotsuste eest. Iga finantsotsus võib viia kapitali kaotuseni.